Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-shalihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wallahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun syakur. Sadaqallah amma ba'du. Fa ya ibadallah hadirin wal hadirat jamaah Masjid Asy-Syifa yang insyaallah kita semua berada dalam tempat yang Allah muliakan, otomatis insyaallah kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Hingga saat ini kita masih diberikan jatah usia, kekuatan, kesempatan, kemampuan, keringanan langkah kita menuju tempat ibadah, sholat maghrib berjamaah, kemudian dilanjutkan dengan mentadaburi, menghayati ayat-ayat ilahi. Semoga upaya kita dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah dengan mengkaji ayat-ayatnya menjadi salah satu wasilah untuk mengundang kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita dan sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan juga salawat beserta salam semoga tetap tercurah limpah kepada junjungan alam, yakni habibina wa nabiyina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada keluarganya, kerabat-kerabatnya, sahabat-sahabatnya, hingga kita semua selaku umatnya yang tetap setia mengikuti jejak langkahnya, hingga orang-orang yang mengikuti sunnah-sunnahnya hingga hari kiamat nanti. Dan semoga kita termasuk umatnya yang akan mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas bagaimana praktek takwa kita, karena tujuan saum 1 bulan itu adalah la'allakum tattaqun, supaya kalian bertakwa. Nah, setelah dilatih, ditarbiyah, dididik oleh Allah Subhanahu wa taala melalui ayat Syam, ya, maka targetnya adalah supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Berarti setelah ditarbiyah, dididik selama 1 bulan untuk membentuk karakter takwa, maka setelah Ramadan kemudian tibanya Syawal, itu tentu harus kita buktikan bagaimana ciri-ciri orang yang bertakwa, ya, setelah kita ditarbiyah di bulan Ramadan. Mari kita awali, ya, kajian kita dengan Al-Quran surat Ali Imran
surat ketiga ayatnya 132 sampai 136. Surat Al-Imran surat ketiga ayat 132 sampai 136. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ati'u Allah wa rasul la'allakum turhamun. Wa ati'u Allah wa rasul la'allakum turhamun. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الذين ينفقون في السراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك
jazaa'uhum maghfiratum min rabbihim wa jannatu tajri min tahtihal anhar. Ulaika jazaa'uhum maghfiratum min rabbihim jannatu tajri min tahtihal anhar tajri min tahtihal anhar khalidina fiha tajri min tahtihal anhar khalidina wa ni'ma ajrul amilin wa ni'ma ajrul amilin. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan taatlah kepada Allah dan Rasul Muhammad agar kamu diberi rahmat. Dan bersegeralah kamu mencari ampunan dari Tuhanmu dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Yaitu orang-orang yang berinfak baik di waktu lapang dan maupun di waktu sempit, dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang lain. Dan Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan, dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau mereka mendolimi diri mereka sendiri, mereka segera mengingat Allah, lalu mereka memohon ampunan untuk dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa-dosa selain Allah? Dan mereka kelak meneruskan dan perbuatan dosa itu, sedang mereka mengetahui ampunan dari Tuhan mereka dan surga-surga yang mengalir di bawahnya, sungai-sungai mereka kekal di dalamnya, dan itulah sebaik-baik pahala bagi orang-orang yang beramal. Shadaqallah. Ya, alhamdulillah. Pada ayat ini kita diberikan penjelasan ya, oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayanul linnas, penjelasan terhadap manusia. Wa atiullah, dan siapa yang taat kepada Allah, war rasul, taat kepada Rasul. La'allakum, supaya kalian turhamun, mendapat rahmat, diberi rahmat. Oleh karena itu wasari'u, bersegeralah ila magfirah, kepada ampunan min rabbikum, dari Rabb kalian, dan bersegera juga wajannah, bersegera meraih surga. Arduha, yang surga itu luasnya as-samawat wal ard, seluas langit dan bumi. Uiddat, yang disediakan lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Ya, jadi sepakat para ahli tafsir bahwa luasnya surga itu seluas langit dan bumi. Jadi terlalu lebar gitu ya. Lega pek gitu. Ijewa pek gitu. Yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa, kan gitu ya. Jadi tujuan saum sasasih teh ya, targetnya adalah la'allakum tattaqun. Maka disediakan bagi orang yang bertakwa surga ini. Lalu bagaimana praktek-praktek takwa setelah menjalankan ibadah saum ya di bulan Syawal? Nah, maka diawali dengan kalimat alladzina, yaitu orang-orang
Yang bertakwa itu adalah orang-orang yang yungfikuna. Mereka menginfakkan. Dalam keadaan fisarroi, lapang, maupun waddorroi, darurat. Jadi sarote ya dalam keadaan lapang, waddorro darurat, sempit. Jadi ke darurat oke. Nya hoyong we aya kitunya. Sebab itulah ciri takwa. Hudal lil muttaqin kan itu petunjuk bagi orang yang bertakwa. Quran itu alladzina yuqimunas sholata. Ya, orang-orang yang yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi tidak berhenti di bulan Ramadan kan gitunya. Kita menginfakkan harta kita bukan berhenti di bulan Ramadan saja. Tapi rata-rata ngaluarkeun teh wah Ramadan mumpang-mumpung gitunya. Yang berzakat pun dihaulkan di 1 tahun kan haulna tehnya 1 tahun baru dikeluarkan gitu, di bulan Ramadan. Dan memang padilah pahalanya luar biasa di bulan Ramadan itu. Tetapi apakah setelah bulan Ramadan kemudian Syawal areureun gitu aja? Daga sawah gitu. Capek gitu. Tidak. Bahkan kita buktikan ketika bulan Syawal itu berbagi deui wae nya, berbagi deui wae. Itu nya minimal kamurang kalih meureun ampau wae mah. Kan eta teh suatu ciri ya bahwa orang-orang yang bertakwa itu alladzina yunfikuna fis sarai wad dara. Kemudian selanjutnya tahapan dalam ayat ini setelah menginfakkan kemudian wal kadhiminal ghaidh, mampu menahan amarahnya. Piraku ari geus Ramadan mah terus sumpingna Syawal paingan gitu nya. Kudu saling hampura teh da aya ayatna naon nahan amarah. Amek sabarna mah keheul ka jelema eta teh. Tapi lebaran mah nya anehnya. Walaupun nya rada hate mah rada kumaha gitu nya. Amek itu ka jelema eta teh. Tapi anggar we hate mah. Begitu yang harap hati mungkir teh gini. Tapi kan mampu ya, diberikan kemampuan wal kadzibinal ghaid, kemudian wal afina 'anin nas. Ya, setelah menahan amarah kemudian memaafkan kesalahan orang lain. Ketika Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ya menerima berita fitnah terhadap putri tercintanya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha sekaligus sebagai istri Rasulullah. Ya. Tersebar kan berita haditsul ifki, tersebar berita bohong. Jeung anu nyebarkeun hate deui teu euleum-euleum gitu nya. Ya, seorang pembantu sekaligus saudaranya dulur geus mah sok sering dibantu gitu nya geus mah ku Sayyidina Abu Bakar teh dibantos gitu kari-kari nyebarkeun fitnah gitu nya ayeuna mah berita hoax kan gitu nya kapungkur mah disebut teh haditsul ifki, berita bohong. Kemudian setelah turun ayat bahwa Sayyidah Aisyah ya bersih, Allah membersihkan kan gitunya. Bersih dari tuduhan-tuduhan itu. Kemudian sempat Sayyidina Abu Bakar mengatakan jadi tingali da bongana gitunya, bongana naon menyebarkan fitnah. Syarat ti ayeuna moal dibantu deui. Syarat ti ayeuna moal dibere deui. Wah, kan gitu ya. Tapi ternyata praktek takwa itu harus dibuktikan setelah itunya menerima ujian. Praktek ya dipraktekkeun kumaha carana ya. Tanya.
Nah, sehingga dalam kisah itu ya ada ayat yang menyatakan, ya Allah Subhanahu wa taala menyatakan, naon teh berilah maaf dan berlapang dadalah. Tah eta. Itu inti daripada takwa teh di dinya. Bisa teu lapang dada tadi teh. Ulah beungeut yang hareup, hati murilit. Lapang dada, Masya Allah, tabarakallah. Kita buka ayatnya dulu. Ya, kita buka ayatnya dulu. Surat 24 ayat 22. 24, 22. Bagaimana ya kisah sahabat Rasul yang memang diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Masya Allah. Ya, surat 24, surat An-Nur ayat 22. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله ولا يأتل أولو الفضل منكم أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan janganlah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelapangan di antara kamu bersumpah bahwa mereka tidak akan memberi bantuan kepada kerabatnya. Mereka orang-orang miskin dan orang-orang yang berhijrah di jalan Allah, dan hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Apakah kamu tidak suka bahwa Allah mengampunimu dan Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang? Nah, jadi asbabun nuzul ayat ini, sebab turunnya ayat ini mengenai ya berita yang tersebar, ya berita hoax yang tersebar pada waktu itu berkenaan dengan istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, putri Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, setelah Allah membersihkan Sayyidah Aisyah, kemudian ya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mendapatkan ayat ini, ya, mendapatkan teguran dengan ayat ini yang disampaikan langsung oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengetahui dari Allah Subhanahu Wa Taala bahwa Sayyidina Abu Bakar bersumpah bahwa ya Sayyidina Abu Bakar tidak akan memberi bantuan kepada kaum kerabatnya gara-gara ikut nimbrung menyebarkan berita hoax.
turunlah ayat ini. Dan janganlah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelapangan di antara kamu bersumpah bahwa mereka tidak akan memberi bantuan kepada kaum kerabatnya, orang-orang miskin dan orang-orang yang berhijrah pada jalan Allah. Dan hendaklah mereka memaafkan dan berlapang dada. Iya berat namanya. Nya atuh sok saha anu teu keheul kitu nya. Oh, praktek teh we ya. Nu geus madulur, geus dibantu itu sapopoena geus dibantu der deui. Milu ngagorengkeun, da pasti keheul atuh. Tah nya, ta eta praktek takwa teh di dinya. Jadi sabada dilatih teh sabada dilatih sabulan teh. Nya saparantosna dilatih sasasi campleng nahan amarah apa? Nahan lapar, nahan haus, ya, nahan dahaga, segala ditahan ya pokoknya mah. Nah, itu kan latihan. Jadi latihan anak sabulan, prakteknya 11 bulan itu teh. Gitu. Nah, di antaranya ya kata-kata ya kalimat yang Allah Subhanahu wa taala berikan sebagai satu kalimat yang harus ya dipraktekkan, dan itu adalah ciri takwa. Wal kadziminal ghaid wal 'afina 'anil nas. Maka dalam ayat ini wal ya'fu ya masih kene memaafkan artinya. Wal 'afin wal ya'fu tuh. Memaafkan wal yasfahu dan berlapang dada. Ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum? Apakah kamu tidak ingin bahwa Allah mengampunimu? Waduh, atuh hoyong pisan dihampura ku Gusti Allah nya. Tapi bisa dengan hampura batur. Tah eta. Urang teh hoyong pangampura ti Gusti Allah dibalikeun ku Allah teh sok atuh aya mah. Hampura anu berbuat salah teh. Waduh beratnya. Heueuh lah rek dihampura. Tapi nepi ka iraha ya eureun ambekna ya. Siap rek dihampura. Tapi pada waktu itu setelah menerima ayat ini Sayyidina Abu Bakar biasa deui weh gitu. Allah Masya Allah tabarakallah. Merek deui we jiga nu teu aya masalah we. Merek deui we. Masya Allah tabarakallah. Seorang ulama berkata yaitu Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin mengatakan tugas setiap muslim terhadap saudaranya adalah hendaknya ia berlapang-lapang dadanya dan berlemah lembut dalam perkataan dan perbuatan. Karena inilah yang menimbulkan kecintaan dan keterikatan hati di antara manusia. Dan kecintaan serta keterikatan hati ini adalah perkara yang dituntut dalam syariat. Oleh karena itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang semua hal yang bisa menimbulkan permusuhan dan saling membenci. Itu dalam syarah kitab Riyadhus Shalihin. Kemudian memang setan itu hampir berputus asa. Tidak mampu menyesatkan orang-orang yang bertauhid kepada Allah, akan tetapi setan masih bisa mencerai-beraikan hati-hati mereka dan membuat mereka saling bermusuhan. Nah, iya, digoda deui ku setan. Tapi kan konotasinya adalah istilah nama penempatan mangintennya. Jadi anu kumaha, anu kudu dilemah lembutan, anu kudu kumaha, anu kudu dihampura teh. Itu. Da panginten ari ka pelaku kriminal mah urang teh mah nya dinya rek lemah lembut ieu teh kunaon kumaha. Anger we rada keuheuh nya nanya oge. Bubar atuh.
Jadi penempatan kepada siapa maksudnya? Ya. Jadi takwa tinggal gunakan takwa oke, kan posisinya di mana? Ya, sok enak ya. Ketika ada orang yang datang kepada Nabi kemudian minta ditulungan lah gitu ya. Ku Nabi itu ditulungan. Cek paribasana minta perlindungan, dilindungi ku Nabi itu. Kemudian Rasulullah menempatkan orang itu beserta peternak unta, ya. Muncik bahasa orang mah sok mana cicingna tuh jeung si itu tuh bantuan tuh non ngangon onta jung jadi tuh kan gitu. Tos mah ditulungan, tos mah dilindungi gitunya. Bahkan ku Nabi ditempatkeun. Itu sina usaha bahkan ku Rasulullah teh. Tapi apa yang terjadi? Eta babat eta anu istilah nama anu ditugas ku Nabi si petugas anu ngangon ontana itu peternak untanya kalaka dipaehan deui. Da aya ieu aya non aya perbuatan aya maksud berbuat jahat berenang. Ya sampai beritanya sampai ke Rasulullah geus macana dibunuh, dicokel di socana teh. Gitu. Kira-kira Rasul ari kitu bade ngangong, bade ngampura. Dan gitu. Ternyata tidak. Ya. Karena ada apa? Ada berlaku hukum kisos. Maka ketika diberi begitunya berita sumping kemudian iya jelema kan gitu geus badi tulungan geus badi ieu maka Rasul memerintahkan tangkap geus ditangkapnya khusus hukum kisos berlaku dicokel deui tah panonna teu wayahna eta mah gitu. Nah berarti praktek takwa di sini kasaha jeung kumaha gitu pangintennya posisina teh gitu. Ya mungkin nya ka pelaku kriminal nya geus dihampura juga erinit deui atuh beuki mah abunya kejahatan teh meureunna da dihampura tuluy gitu. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala ada yang apa istilah nama ada satu syariat Allah Subhanahu menurunkan mengenai apa yang disebut hukum kisos. Mata dibayar mata, telinga dibayar telinga, tuh. Itu adil. Kita lanjutkan setelah sholat Isya, lumayan idenya. Ada mandala banyak. Ada os. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna syaitana qad aisa ayya'buduhul musalluna fi jaziratil Arab walakin fit takhrish bainahum. Sesungguhnya syaitan telah putus asa membuat orang-orang yang sholat menyembahnya di Jazirah Arab, namun setan masih bisa melakukan tahris di antara mereka. Jadi tahris teh memecah belah hati. Hadis riwayat Muslim nomor 2812. Jadi putus asanya setan ini kepada orang-orang yang memang tidak mampu. Ya, orang-orang yang setan tidak mampu menggodanya karena illa min ibadikal mukhlasin, kecuali hambamu yang mukhlis, masyaallah. Eta anu ikhlas teh anu betul-betul lapang dada teh tadi. Ya, jadi hendaknya kita selalu lapang dada dan mudah memaafkan.
Jadi kesempurnaan sikap memaafkan tentu adalah ya, perkara yang memang kesempurnaan sikap memaafkan adalah jika dibarengi dengan perasaan lapang dada yang menganggap seakan tidak pernah terjadi apa-apa sebelumnya. Oh, hesenya. Eta mah juara pisannya. Perintahnya jelas sekali tadi dalam surat 2422 itu jelas. Jadi maafkanlah dan berlapang dada. Wal ya'fu wal yasfahu. Maafkan dan berlapang dada lah. Ya. Ya teh praktek nama panginten mimiti diri we heula kasaha atuh kanu caket tah nya. Diri kita terhadap istri kita we lah. Nya lapang dada we. Maha tidak kan gitu. Dadana di dia lapangna di itu. Insyaallah. Ya etanya ya inilah. Maka jadi maafkanlah kesalahan saudara-saudara seiman kita. Nah, iya maksudnya eta. Jadi maafkanlah. Jadi anu kedah dimaafkan tadi kumaha tadi ya. Jadi posisinya, proporsinya adalah memaafkan saudara-saudara seiman anu memang eta ngadoja ngagoda gitulah. Jadi benten deui upami sifatna kriminal. Ya, itu tidak bisa dimaafkan. Jadi keras harus ada kisos tadi teh. Ya, sebagaimana kisah ya orang tos ditulungan ku Kangjeng Nabi teh nya. Tos di pasihan perlindungan, kemudian ditempatkan di tempat peternak unta, malah si peternak untanya itu yang dipercaya Rasulullah dibunuh, kemudian setelah dibunuh dicungkil matanya apa gitu. Apakah lantas Rasulullah memaafkan perkara itu? Tidak, itu kriminal. Maka ada lagi ayat yang turun mengenai hukum kisos. Maka dibunuh, kemudian cokel deui padona. Gitu. Jadi nu kumaha anu kada dimaafkeun teh ya hanya sebatas cek paribasana anu lah nyelekit kanu hate gitu nya ta eta saudara seiman. Apa sok aya di antaranya di antara urang teh. Aya we pika sebeleun, pika keureun tah nu kitu maksudna anu kudu dihampura teh. Nya jadi naon istilah nama dina campur gaul bermasyarakat tah eta anu kedah dihampura mah. Sosial kemasyarakatan sehingga sok aya kan pika sebeleun, pika keuleun nya. Tetangga anu jamaah aya we gitu. Tah eta anu kudu dihampura mah. Kan gitu. Nah, ini adalah praktek bagaimana sebulan penuh kita ditarbiyah, dididik ya untuk menahan amarah, kemudian memaafkan kesalahan orang lain. Itu di bulan Ramadan. Apakah di bulan Syawal jadi amak-amakan deui kan gitu? Tidak kan? Gitu. Maka ayatnya adalah orang-orang yang bertakwa itu adalah alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadzibinal ghaidz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Nah, di sinilah letak bagaimana praktek ayat-ayat Allah, praktek takwa. Kan ketika kita mempraktekkan ayat Allah berarti bukti takwa orang. Min taqwal qulub. Tah eta tah anu disebut takwana hate teh. Atak at-taqwa hauna. Nu ngaran-ngaran takwa mah di dieu tah urusanana jeung hate gitu. Mampu bisa berlapang dada memaafkan. Maka abdi ge dina ucapan di masjid teh nya, ucapan selamat Idul Fitri teh. Ya Allah, aya doa dirinya teh nya. Ya Allah, bersihkanlah hati ini. Ya, supaya bisa memaafkan saudara kita. Kan kita. Bersihkan hati ini supaya bisa memaafkan saudara kita. Dihampura kan gitu. Ya palingnya jadi bulan
apa Syawal nya lebaran teh kan sok silih hampura teh da memang eta ayatna eta dalilna tadi nya. Jadi peristiwa Sayyidina Abu Bakar yang memaafkan nya kerabatna nya dulurna itu nya sok diberi bantuan kari-kari nyebarkeun berita anakna anu eta berita teh berita bohong. Itu tanpa tabayun, tanpa check and recheck. Wah, abong aya berita anu pokona mah anu ieu we lah. Nya langsung we dibeja-bejakeun si eta teh kieu. Waduh, pan langsung nya. Ya, ketika turun ayat Sayyidina Abu Bakar, janganlah seseorang yang diberi kelapangan harta anu tadina sok barang bere ka jelema eta, kemudian gara-gara aya berita, gara-gara menyebarkan berita bohong, timbul ka keheul. Kusabab anu diberitakeun anak-anakna cih teu kira-kira atuh. Gitu, keur mah dulur, sok dibantuan, kari-kari kalaka gitu. Ngomong nutup para ruguh. kan lebih ka timbul kan perasaan secara manusiawi mah keheul gitu teh. Moal dibere deui si aing mah sumpah. Tah, lebih ka kitu bahasana. Sumpah kok moal dibere deui. Gitu karutan. Rek teh lungsur ayat, jangan kamu bersumpah cenah tidak akan memberi lagi. Apakah kamu ingin diampuni oleh Allah tuh? Matakna cenah hayang pangaboga, hayang menang pangampura ti Allah teh bisa teu urang ngahampura jelema anu pernah salah ka urang. Walah luar biasanya. Kan eta kan ayat eta teh surat 2422 teh eta. Hayang menang pangampura ti Gusti Allah teh mampu teu urang ngahampura batur anu salah ka urang. Wah, eta luar biasa ayat teh. Maka seorang ulama tadi mengatakan hendaklah maafkanlah kesalahan saudara-saudara seiman kita, apapun kesalahannya, jangan rasa sakit hati tersebut selalu menyesakkan dada kita. Apakah kita tidak mau mendapatkan ampunan Allah Ta'ala? Maafkan sama dengan mendapat ampunan. Jadi ketika kita mampu memaafkan sama dengan kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan itu ayatnya 2224 teh. Memang ulah kayaknya cenah Pak Ustad oge cantang tuh bisa maafkeun. Alhamdulillah Pak. Ari geus apal ayat nama piraku. Kitu nya. Tarajo ta ieu jelema nu ngomongkeun urang teh yeuh. Astagfirullahaladzim tapi urang teh berusaha we kitu nya. Nya eta teh. Jadi seolah-olah tidak ada apa-apa. Udah. Dan para sahabat mah di emutan tehnya, di emutan teh langsung lungsur ayat. Tah, ari urang mah teu kitu oge, pan aya ayatna. Oh. Sok sanaos. Khitab surat 24 ayat 22 itu kepada khitabnya kepada Rasul, kemudian Rasulullah ya khitab teh lawan bicaranya. Khitab teh lawan bicara. Maksudnya Allah berbicara kepada Rasulullah melalui ayatnya. Nah, ayat itu disampaikan oleh Rasulullah kepada sahabatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang bersumpah tidak akan memberikan bantuan lagi karena sudah menyesakkan dada, geus ngajari hatekeun. Tapi kata Allah jangan. Maafkanlah. Wah, itu luar biasanya ayatnya. Maka pantaslah ya ketika para sahabat berperang pun kan gitunya. Jadi ketika Sayyidina Ali cengingannya, Sayyidina Ali teh berperang, kemudian rek dipaehan pisan eta musuhna, nyiduhan pan gitu. Pan rek ditubes, teu eureun tah. Teu jadi dipaehanana. Nah ku sabab naon? Ku sabab besi karena cinuh tah. Maehan teh. Lain karena Allah gitu, karena keheul. Aduh beratnya. Berat tapi kapelah badinya banyak. Eureun da Sayyidina Ali teh tulus maehanana ge. Gitu.
Bahkan ya ada sahabat yang asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadan. Payahan madul sama. Payahan we. Kemudian kata Nabi, kamu jangan seperti itu. Bisa jadi itu teh bener. Ya. Lain kusieun-sieun teh bisa jadi benar itu. Apakah kamu sudah membelah dadanya cenah? Geus nyaon can eusi hatena? Ulah. Baekeun kata-kata teh. Nya pas rek dibunuh teh syahadat ame teh tulis payahan tapi payahan bisa moong cenah. Si waduh. Itu tapi kata Nabi jangan, seharusnya jangan dibunuh. Apakah kamu sudah membelah dadanya? Tahu cenah jero hati jelema eta. Buat tingnya dia takut dengan syahadat kemudian dia ya bertobat kepada Allah bisa jadi kan. Karena sekeras-kerasnya cikaracak ningang batu cegeningan ya kecelak laun-laun lila-lila jadi legok teh. 15 tahun Sayyidina siapa? Khalid bin Walidnya. Khalid bin Walid itu 15 tahun menentang Rasul. Tapi setelah 15 tahun kemudian hidayah masuk ke dalam hatinya. Masuklah Islam. Berbaliklah membela Rasulullah. Ya, antukna Rasulullah Sayyidina Khalid bin Walid bisa memenangkan peperangan di mana-mana. Nu tadi nama 15 tahun teh ngalawan ka Rasul teh gitu. Masya Allah, tabarakallah. Tapi kan Rasul terus tak eta nya perbuatan baik akhlak Rasulullah teh anu ciri takwa teh di dinya. Min taqwal qulub teh di dinya. Nya matakna tadi surat Ali Imran 134, kemudian surat 24 surat An-Nur ayat 22 tentang memaafkan teh. Masalahna moal dibikeun ku Allah teh adugan ge cenah sifat-sifat nu hade teh moal dibikeun. Kajaba kajalma jalma nu sabar bener. Jadi ada kaitan. Ya, jadi ada kaitan keikhlasan, kesabaran teh aya kaitanana ternyata. Karena tidaklah sama kata Allah. Teu sarua. Nu goreng jeung nu hade mah teu sarua rek adu-gadugan. Gitunya. Maka tolaklah keburukan dengan cara yang lebih baik. Seolah-olah permusuhan di antara kamu ya. Kemudian seolah-olah menjadi teman yang setia kan hese yang gitu teh rek adu-adugan oge. Tapi inilah bukti daripada ketakwaan seseorang. Jadi pendidikan bulan Ramadan ini harus terbukti. Ya, harus terbukti di bulan-bulan di 11 bulan. Jadi dididikna sebulan, praktekna 11 bulan. Ditarbiyah, dididik pendidikan di bulan Ramadan, syahrut tarbiyah, bulan pendidikan. Ya, dididik naon istilah nama sabar, dididik nahan nafsu, dididik disiplin, ya. Perfect teh anger we. Pas ge sawal mah kaberangan deui we, kan kitu nya anu kaberangan mah gitu. Hari nu biasa mah nya. Alhamdulillah. Korejat jam 3 teh tos biasa we. Komo anu sok adan ieu mah nya, anu sok adan awal di ditu. Aya adan awal. Da hari di perkotaan mah sok rada ieu nya anu adan awal teh dipertanyakan. Soalna can arapa. Tak can dugi alamuna. Gitu. Ari tos dugi mah moal ngorejat. Aduh jam 3 adan. Keur tuduh-tuduh. Nah eta can dugi alamuna. Ari di ditu mah di Cijapati reang tos arapaleun. Tapi kadangkala sok pertanyaan itu subuh jam 3. Anu kerek udang barewas. Jam 3 itu subuh. dianggap jam 3 padahal ge subuh. Pasare deui. Urang gitu. Allahu Akbar.
Gitu hungkul mennya. Jadi ada korelasi ya keterkaitan antara sifat-sifat yang baik, kemudian kesabaran, memaafkan kesalahan orang lain kan gitunya. Sehingga ketika ada orang Yahudi ya can nyaho nu nabi teh nu mana ngancek dinu kitabna ari seorang nabi mah mampu menahan amarah. Cing cenah rek dicoba diuji ya, dites ya. Aya duaan cik mana nabi. Tes we ku perkataan anu pika keheuleuan. Nah dia mah cangkat teh oh itu nabi mah sabar. Anu cangkat mah sadina Umar atuh. Cangkat eta mah. Oh itu berarti nabi mah anu tidak terpancing emosi. Tidak terpancing provokasi. Walaupun diprovokasi tenang. Tapi anu kapancing tah eta nu teu sabar teh ya. Tapi sok rata-rata itunya rata-rata. Jadi 9 daripada dari 10 orang itu rata-rata tekiat. Itunya tekiat pokoknya mah wah hayang ieu wae. Tapi mungkin ada saja orang yang mampu tidak terjebak kela. Gitu. Nah, ieu panginten nya anu disebat latihan menahan amarah wal kaziminal ghaid, kemudian wal afina anin nas wa ya'fu wa yasfahu, memaafkan dan berlapang dada. Itu luar biasa. Prakteknya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu seperti itu. Tetapi tempatnya di mana tadi? Tempatnya di mana heula? Ari tempatna kanu kriminal mah beda deui eta mah. Aya deui ayatna nyata ayat qisas. Dan itu pun ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah adanya hukum tadi. Jadi ketika ada yang menistakan agama kan teu dicicingkeun ku Rasul ge. Diberi sampai dihukum mati. Tuh kan. Hampura we. Nah, salah menempatkan. Di mana memaafkan kesalahan orang itu batas-batasan anak ada. Itunya mana yang harus dimaafkan, mana yang harus memang dihukum. Itu. Ini saya ceritakan ada kisah nyatanya. Beberapa kisah nyata teh sampai Kak di judulan weh Kukik Endi emanya non eta kasih sayang teh bulan kasih sayang Februari cenah. Valentine gitu kan nya. Pedah kieu cenah nu kahiji. Geus mah murang kalihna dibunuh ku istrina teh kan gitu nya terjadi teh harita. Tapi suaminya tetep masih keneh aya kanyaah kanu jadi pamajikanana teh kan gitu nya walaupun anaknya laki-laki 3 dibunuh semua oleh istrinya. Nya matak ngahampura oge ada kelainan dari norma mah perilaku nu jadi indung gitu. Tapi ada suatu hal yang memang menjadi keanehan. Pertama, di rumahnya sering ada yang aneh-aneh. Kak Abdi teh berceritanya da denungan abdinya Kak. Cenah kieu Kak Abdi teh di rumah teh cenah sok aya anu ararane make jeung sisir ngalayang cenah oh gitu Pak. Nah, istri saya pun ada bisikan-bisikan itu. Kemudian cenah si non alasan teh kieu. Beda si anakna teh melakukan kesalahan gitu nya. Kemudian ketika si anak itu melakukan kesalahan timbul weh aya satu ieu cenah aya satu pemahaman, satu dalil. Aduh kumaha we cenah Nabi Khidir sabab aya budak paehan we budak moal bener ya cenah kadinya pemahamanana teh gitu. Tah itu cenah ieu budak moal bener ya cenah. Itunya daripada engke pinarakaeun mending di paehan ayeuna pan pi surgaeun ayeuna mah cenah budakna teh kitu. Pan ari mati dalam keadaan belum banyak dosa mah cenah pi surgaeun. Geus saya mending kene di mawotan tiluanana. Ka surga cenah jelas budak teh kitu. Cek bapana teh heueuh cenah geus kumaha kan kitu nya salah juga menempatkannya kan.
Tapi tetap saja suaminya mendampingi gitu kan sampai saat ini. Terus ada deui gitunya anak kukut ya. Jadi seseorang kemudian mengadopsi seorang laki-laki, dia juga punya anak perempuan ngan kusabab teu boga anak laki, hayang boga anak lalaki diadopsi we saurang. Ari pek teh geus mah di sakolahkeun, dikuliahkeun. Geus kitu merkosa anakna. Gitu, geus diperkosa teh dipaehan deui gitu. Da sieun kapanggih nya. Cik kira-kira kumaha eta? Urang sikap seorang bapak gitu kan. Nah, ini ada muncul pada waktu itu ya di film kan didinya teh itunya. Tapi si bapakna teh ngahampura we, heuh da cenah saha nu hayang cenah terjadi gini. Jadi mengembalikan kepada qadarullah teh. Nah, make jeung hayang ngukut budak eta. Nah, budak eta beut hayang terjadi kieu, terjadi kitu. Jadi ketika dibulak-balik gitu nya tos da memang sudah terjadi. Jadi bapak ditanya tehnya ditaros teh ku dina kick endi teh kan ditaros bapak teh cenah masih kene we dilongokan pan di penjara budakna teh penjara dilongokan we ke bapakna teh nya di papagahan gitu nya. Itu maksudnya teh dinasehati. Nah, ditaros bapakna teh Pak cenah. Oke, bapak teh nepikeun ka padahal pan secara manusiawi mah keheul atuh budak anak kandung diperkosa kemudian dibunuh. Tapi bapak tetap saja nengok jelema eta we kitu nya. Padahal teu hir teu walahir budak dikukut. Gitu. Timbullah kesadaran di dalam hatinya berenangnya ada ya eta teh jelema gitulah. Udah eta ge jelema lain sato cenah kitu bae lah dihampura we gitu geus kumaha cenah gitu tah. Gitu ya. Jadi banyak hal yang terjadi ketika seseorang memang mampu mengendalikan emosinya. Tapi dalam tahap tahapan-tahapan gitunya. Dan penempatan, tahapan-tahapan dan penempatannya di mana anu kudu dihampura teh kumaha. Itu beda lagi dengan kriminal tadi. Nah, sehingga penempatannya adalah ya sebagaimana sebagai penutup saja surat 41 34 35 surat 41 surat Fussilat 34 35 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه ادفع بالذي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وبينه عداوة كأنه ولي وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم
wa imma yanzaghannaka minasyaitoni nazghun fasta'idz billah wa imma yanzaghannaka minasyaitoni nazghun fasta'idz billah innahu huwas sami'ul alim innahu huwas sami'ul alim sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan tidaklah sama kebaikan dengan kejahatan. Tolaklah kejahatan itu dengan cara yang lebih baik, sehingga orang yang ada rasa permusuhan antara kamu dan dia akan seperti teman yang setia. Dan sifat-sifat yang baik itu tidak akan dianugerahkan kecuali kepada orang-orang yang sabar, dan tidak dianugerahkan kecuali kepada orang-orang yang mempunyai keberuntungan yang besar. Dan jika setan mengganggumu dengan suatu godaan, maka mohonlah perlindungan kepada Allah. Sungguh Dia yang Maha mendengar, Maha mengetahui. Sadaqallah. Ya, saya yakin ya ketika seseorang dipandu atau istilah nama diaping gitu nya pamitnya diaping ku ayat-ayat Allah dalam kehidupannya, saya yakin ketika dihadapkan dengan satu problem gitu kan, satu ya masalah, kemudian membangkitkan amarah gitu nya, saya yakin ketika ingat ayat ini, wa imma yanzaghannaka minasyaiton nazghun fasta'idz billah, dan jika setan mengganggumu dengan suatu gangguan, godaan, maka mohonlah perlindungan kepada Allah. Sesungguhnya Dialah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ya sajabiti istighfar teh harus berlindung, auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya memang pisetanan hungkul kan. Pedu pi ambekeun mah pasti pisetanan hungkul. Auzubillah. Kan seseurna mah istighfarnya astagfirullahaladzim beri amak. Tah kedah nama pasta'idz billah, auzubillahi minasyaitonir rajim. Bari jeung meureub teh geuningan keus. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Allah kan gitu. Tapi saya yakin ya ketika ayat-ayat Allah itu kita fahami, kemudian nyong colangnya 4 hiji 34, 35 gitu piraku ya sifat-sifat nu hade teh moal dibikeun kajabi ka jalma nu sabar. Jeung moal dibikeun gitu kajaba ka jalma nu bakal meunang kauntungan nu gede. Yakin gitu ya ketika rek amok teh. Mudah-mudahan ya Gusti pahala teh gede ya. Ngan aduh bener ya godaanna ge gede oge. Aduh hayang mangapapuk itu tapi da kumaha ya. Aduh ya Allah tahan amarah. Nah itu adalah praktek ketika Allah mentarbiah kita di bulan Ramadan. Pan cenah geuningan ketika saum mah mun nu ngajak gelut oge. Anaso imun euy cicing urang keur puasa sia teh. Cicing mah maghrib. Aduh ya Allah ya Rabbi. Gitu. Ternyata eta pertanyaan anak kan seperti itu nya. Apakah keur puasa kena bisa nahan kayak geus magrib duluikeun amakna? Da anggar geus magrib mah geus wareg moal alah insyaallah. Da moal dendam gitu nya. Da tos ieu tos non kalampiaskeun itu barang tuan. Tadi amak teh keur lapar. Gitu. Mudah-mudahan dengan ayat-ayat tadi dari mulai surat Ali Imran 133 sampai 136, kemudian surat 24 surat An-Nur ayat 22, kemudian ya dikuatkan dengan 41, 34, 35, 36 ini, mudah-mudahan ayat-ayat itu menjadi ya sebuah ciri ketakwaan kita di bulan Syawal dan bulan-bulan selanjutnya. Dan mudah-mudahan ini adalah ya tiket untuk kita memasuki
Jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ya, surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Itu saja yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat dunia akhirat. Mohon maaf atas kekurangan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.